Sana di, ano bagan talo baru bagan, bagan ni, bagan dari ya gitu, bagan ni dari ya. Hake nukuna norok ojagawo koroksa jini tiprasano kabi tongmani ayang belonia sawat tirpra phasingo. Hake amo buti khlaijaga ngakai hake pati mungkha 11 September ni 2 PM tampro ayang belonia sub division sawat tirpra phasing manadan tirpra koroksa tiprasani 300 tarabar kuno notice putis riase belonia sub division ni Superintendent of Agriculture Deepak Chandra Das rabar Taneri Pabekya. Hake amose kuno phana notice riase 300 tarabar bufang tan phaye omo taisi bisi brika jak tai kuno phana notice riphaise borok langkana amtike bunyi personal kaisa amtike rabar kaijak bagan borok bahake tan phaimangka kuno phana notice putis kre hake tabu kok sajagi tongmani hingakai oje belonia sub division ni Superintendent of Agriculture hayakai SA Deepak Chandra Das o tiprasani rabar kajak bagan taneri phemeni kuno notice putis krei je kok sajangmani bosamani Bangladeshi illegal immigrant ongno chubanani bagai borno jaga thairani bagai o illegal babe bo o tiprasani rabar bagan taneri phayo omo jaga dokhol khaye borno chubanani bagai Bangladeshi rongno chubanani bagai o jaga toninani bagai nei hake wan chugini si o jaga tiprasarok bo jaga sogima klaikya amtike nijini bagan se kuno notice putis krei nijini si sakbai thangni amte heke posto birimani jak tokha omo ba ingraso khaiman se bising tokhale omo kuno democracy haktor dang tokha tiprasara amsake satok pitok khlaijagi tongo jagao nijini bagan chiri se amte heke je posto mosto kai je kuno motekha kaimani 4 বছর je o jagao amsu kosto khlaiye toriwe tai tabuk masanani tongmani amte heke khlai khijaka kuno notice putis kre hake borok chini tiprasar uno tabu kubui kok sanan thangake je o ground level lok tai amte ke je khlaijangmani no nai sanan thangake tiprasar uno borok nosto khlaiye amte ke tolo siklugi tiprasar uno paidinani chesta naima hai engi tongmo hake amano ti kabangma tiprasarok protest khemeni nukjakha Sana di, ano bagan talo baru bagan, bagan ni, bagan dari ya gitu, bagan ni dari ya, ano no, lega tu pahit jaga no kau lagi, tino titengnya Bangladesh ni ro, ano amne kudu kudu, anggo, obisal no laga ro bagan dipel mana laga ro kan, tak kan kita, ano ro 300 taran ni jero bagan, pura bagan segan, ano pura bagan, ano bagan pura. Hake o jagao nainai di busuke tiprasarok o jagao khlaijagi tongha je Bangladeshi rongno o jagao tong thairena bagise illegal babe chini tiprasarokni jaga thairok amte hai khlaijagi tongha dokhol khlaijagi je bongni sason khlai tong tongha jagao gundagiri hai khlai tongha hake je tiprasarok tabuk thanjai yang han tongmani nini thaijaga botongo bini thaijaga botongo khana bo khajangnai botini khajakan khana khajangnai age thanchai yang ga bahike chini tiprasaro amte haimama de khlai tongjangnai protest khanya nangnai amono chini tiprasaro amte hake je satok pitok khlaijak tongmani jagao amono kokti sanan nangnai bahike chini tiprasaro thancha tongoi bahike amtui haini yogi manai जों bahike yok samamani manai kubikok sanan thange direct kok sanan thange amono semanai sinai age omo kaisa bolia kani bolia kwbangma jaga khajagi tongha amte hai amono tamo kok saya tiprasaro Haipana sawa jago baksa buksu tiprasarok je tiprasa leader neta peta hanjangnai ro yasi surikok saja kangai nang tamani bagi tiprasarok ni develop khaya no bahike tiprasarok bud dumani amsugno na asawe ni saja kakai tiprasarok che hamya sanai tiprasarok je sungmano se news je tiprasarok sungnai rong se tiprasarok che hamya saw tiprasa news channel khanya rong no tiprasa je koktuma thumnai rong no ancholik party bai tongai tiprasarok ni mantai soktai rok rijak yangi tonghakai tamani bagi national party o thangya ang hini se sawi tongo khorsa amte hai leader ang mungsalia norok saimanjak haike amte ke bahing naiba
tei bubagra tabuk nugo bubagra song mung rok bai amte hai kotor rongni tabuk ke tam khlai tongkha borok amo sanan motoli hai jang amno sanan thanglia haike bubagra tabuk tini buduleno thangjak tei ajagao kwbangma je bongni ajagani borok rok bai attend khalajak tei kwbangma koklam rok khalajak chung nukha koktumani bisingtui tei social media rokni video rokni bisingtui haike ajagao BPF ni bisingtui bo ajagao talangjakmani kwbangma relation rok chung kaham khlainani bagita haike nukhna kwbangma bongyang borong bo chinyang tubujangmani Meghalaya rok bo haike namte ke tlangjaka je relation kaham khlainani bagi ta je yok samamayang tongmani kubikok santha mor bo yok samamayano tai develop niti kok salaimani district 6 schedule niti amte haini ti tlangjaka jaga kok lamrok salainani bagi political ni bisingti panang tung dofani bisingti panang tung haike bubagra no bo social media o ekdom hamia salajak te tiprasar no bo wanjibo songrok amo je amra bangali rok saprunga ke je wansarok je o jagani hani busa je o hani malik ni saprunga ke borok aproke nugya tomani bagi hambala ajorong ke borok sajagi si tong tokjagi tong haike tabuk je bubagra saprunga ke borok ekdom hasi ekdom tam sasina ekdom social media ganang ekdom bubagra na hami sajak te tiprasar na hami sajak amo sana je kok kri ka hasi amse haike jeng khlaijagi tong tiprasarok amono kubui kok sanan thangka o jagao tiprasarok joto thanchakai kok baksakai amono movement khalen nangkha je kubuni hastero khalimane kubuni haktaro khalimane haike tiprasarongni je identity no banchirena bagi tiprasarongni je amtiki satok pitok khlaijak tongmani bagi je Bangladeshi illegal immigrant rok to ayang narni phaimani burung saimano tai bongno jaga tong thairena ni bagi norong nukhana angu tasing sekango video khalimani ayang South Tripura Belonia phasingo je tiprasarongni jaga thai seknani bagi je rabar kajak 4 bosor kajak amo 300 ta bufang sebai rejak baikya tiprasani haike a jagani Belonia subdivision ni SA hayake Superintendent of Agriculture ni Deepak Chandra Das chini tiprasarong ni rabar bagan sebai repaibika 11 September haike chini tiprasarong amno nugui amo simia kwbangma thayona amte haijak khlaijak tongmani chini tiprasarong je pipeline kajan bagi gas pipeline kajan bagi chini tiprasarong ni jaga thai jobordosти na jagai je a jaga o sikri sokorok khlaijak police obo TSR obo bongni logirwi chini tiprasarong ni jaga thai rok nawi tongwemani haike amo simia te kwbangma jatrapotra amo sawisi kulpali haisi chini tiprasarong amoni bagi no khasina nanga kubikok sanan thanga chini tiprasarong je baksa buksu politics naye thanchang yang tongmani haike politics tiprasani kok sanai rong ni jaga bo korksa korong ni je tiprasa leader rok je tiprasani hamkrainaya je rangno je seat no simi lobungai je tiprasarongni je kok rimani agiwo amono kok rikha ngmani amono bo thanchangna nangka haja tiprasarok bo bongni bokha chensngna nangka tiprasarokni bagi je agi kok samani tau banding khaina ka bubagra jongni je mukhang bai budmamani amte ha je tiprasarokni hamkrai khlainani bagi tiprasarokni kok sai thangnani bagi tiprasarokni yok samamana nei a samungrok khlaini tongna nango hasi tese bokha phiroge haina nango haike norok bahima tong comment bisingi sagai di bayarok o video chajakala agredi share khlaidi thancha tongmai tiprasarok hambai।